an overboard ar planken rull tre dan. Ar planken rull a vrem. No peus ket bec'h oan norvej benaket, d'un eo blas avar o treid, de, de veant var flo d'un tamm, evel ar film ou Back to the Future, Mac to Mac Fly, ez e e an eo zonjet baze. E dovil pe varzek, e oa bec et eo nevar bord, ar planken rull tredan e kanton gant an eo mbregerez chik robotiks. Da houd. e oa bet drevezet gant ar bern am bregere juel, e china da genta er stadou unan da houd er a gerbe da bez brem. Teknologiez ar gyroskop. Ar ben vek kosa diazezet war teknologiez ar gyroskop e ar gyropod. Zavet e milna ron nantek a eugen, a ken verzelet gant an bregerez segwe, ar gyropod zo ar plan ken diuro dean, hag ur stur evit treiñ. Tewa ar gyropod, e oa bet ar jir o rod e dov ul Kalz marad matore, hag e c'hal ar neun tremen e biu tud pinye d'o an aliezik. Daou e pleustri e pad ar frapadik amz ar koul skoude, ar ok don a dober gant ar rotz, dao a bep tudei. On overbord a chom ar benvek marad matan a gaysan dober gant. Berz an overbord. Bu un tre, en eus gret berz an overbord e tuesk ar non-sta, Tre ar wedoa jousso ki e level just. Am breger e o doa kaes et skweren o da dut brudet ar sinema, a hant pe ar riz, o zonjel o dije laket da an veud o frodu. A gre de bet dre video ali Hier ye, e c'hal ar prenañ un overboard a stalu braz. Dos do berz, o deus an ar divinkou or si braz. Lodene, o doa batiriou e dan a gwalzar vou zo bet. gwellare n'om gelaoui mad a rog prenañ en. Ben vek un armzad da zon Ne ket zur e mod e bet. Un doar re ne a deus ar riz d'un de blas Me, di lez e devet tam a tam ne war. Di lez e devet pete. Evit ar mar hoa an gizkoz pe nañ tre dan. A gie evit an roterez a gar e hen a vez tankor stankan a dare war e ble nous tre herio. an treus dougen ave orem em in ingal. kreda braz e vo gwelet ar rogpel bin vi un a Suezus, hag a gass o c'hamm ezor a buan or da lerioù a fotodomp di gweud gante.